Nha, N kre pô-l más pa déntu pa fika si. Na kal, você sa fixe? Ka ta kai? Pasa bus kuadru si pa odja. Gosi nu ta ben konxe autor di kes kuadru li. Bu nomi modi? Nha nomi é Djoanza. Djoanza. Bo é di undi? Tarrafal, Ponta Lagoa. Kuandu ki bu kumesa ta faze kes kuadru li? Desdi 15 anu, 17. Kuzê ki motivau a faze kes kuadru li? N para skola, N para skola pa N reprova. Dja parse kel formason ki Born Fondi aprizenta. Foi un oportunidadi pa bu pa bu empreende, né? Pa bu kria bu fonti di rendimentu, né? Yeah, yeah. Nton bu txiga di aproveita. Aproveita-l. I sa ta ser, i sa ta ser puzitivu? Yeah, ta ser puzitivu. I kel, kel matéria li, bu ta faze-l di kuzê? I a partir di kuzê ku ta faze kel kuadru li? Ku ki matérias? Padjas, padja di banana. Padja di banana, flor di i flor di kana, padja midju, flor di banana tanbe. Ya. Kantu tenpu ki ta ten pa faze un kuadru di kel tipu li? Ta ten dos dia, un dia, konformi N trabadja. Si N trabadja di sedu pa tardi pa noti N ta faze. Txeu. E ten várius prusesu, né? Aves ta ta nesita di seka, dipôs pa pasa. E ta meste seka, ya. E ta meste seka. E ta meste seka, é pur isu ki alves e pode dura. Yeah. Txeu. Ta meste paxénxa tanbe. Ka esta friu pamodi sta stresadu ka ta konsigi fazel. Ya, i bus imajen, kuzê ki bu ta ritrata na bu kuadru? Kuzê ki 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 imajen bu ta tene? Ritrata nos i nos gentis, na nos gentis N pode fla-u nos bisavó na ses tenpu, ta riprizenta mas ses tenpu, ya, ses tenpu ki ta riprizenta na ses dia a dia. Ke pilar di kel sosiedadi li. É, bu kuadru ta ritrata Kau Verdi, nton e ta Kau Verdi. E, si un pesoa tene el é un rikordason di nos stória. Onti i oji. Yeah. Yeah. Normalmenti ki profisons ki ta ki ta sta prezenti na bu kuadru? Pexera, pexera, domésticas, ta ntende pedreru ta sta, karpinteru, tokador. Ya. I normalmenti ten txeu, ten txeu prokura ô ten txeu saída kel kel trabadju li? Ka ten txeu dimas, ma ten sertus numeru di algen ki ta pergunta-m pa el senpri. Sertus algen ki dja sabe, monti algen dja sabe. E dura ki N ta faze-l tanbe. Bu fla-nu ma bu partisipa na alguns formason. Falanu tanbe alguns i feira ki dja bu bai, la undi ki bu bai? La Somada, la Rua Pedronal na Praia, ali tanbe. So Santiagu inda ki N ka bai ku kadeta. Txeu. Manera. Kode? Mo ki bai? Ana dizenha kultura. Ya. Falanu falanu un poku di di sena si bo para alén di disu bu ta faze otus atividadi ne ou nen pur isu? Ya, di fora kel-li ki N ta faze múzika. Ta toka algun instrumentu? Ya, gitara. Toka gitara, N ta toka baxu. Bu ten bu ta partisipa na algun banda ne? Ou Não, na não. mumentu não? Não, não. Inda não. I bu kuadru ten ten txeu saída pa fora? Txeu, txeu, txeu. Pesoas ta kunpra pa manda pa stranjeru ne? Senpri, tudu, tudu féria. Senpri, senpri. Nha kuadru N pode fla mas e pa mas e pa fora kre ki ya sai. Si kiston. Pesoas ki kre kunpra un kuadru mo ki ta faze? Ya, e ta djobe-m, e ta djobe la nha zona. N ta bende na mô tanbe. Ya. Ten algun kontaktu ki pesoas pode txoma pa. Sin, sin. Bora. Dexa bu nunbru. 9 37 96 56. Nton si pesoas kre ta txoma atraves di ki nunbru pa kunpra un kuadru? Ya, ya. Ponta Lagoa. La ki N ta mora. Nton obrigadu. Pa nho tanbe.